Salam ɛlikum, mselxir fell-awen. Ncallah aql-ikum ikkel bien, ncallah la vidéo-inu ad ken-d-taf ikkel bxir wa ɛla xir, surtout en bonne santé. Ass-ayini qqleɣ-d ad d-ɛelleɣ did-wen un poulet akkayi complet, grillé. Donc, ad nkmasi lwaḥi. Ayaziḍ-a uɣiɣ-t-id akka kan, iqcer-ik et tout. Donc, ad s-ɛelleɣ ddhan. Ad s-ɛelleɣ ddhan partout. ندير له الزبدة partout, partout. Sɛelleɣ akkayi ddhan, du beurre. Du beurre. Après, winna, tzemrem ad s-tɛellem à la place n ddhan, ad s-tɛellem zzit uzemmur neɣ zzit n aṭnin, mais nekk je préfère s ddhan, ixeddem-d yiwet n l'odeur lɛali-tt. Bzzebda yexreǧ هايل، الريحة مليحة. Tura sɛelleɣ tiskert. Tiskert, une bonne quantité d'ail. الثوم ندير بزاف. Sɛelleɣ partout, partout, partout. Tiskert txeddem-d الريحة lɛali-tt i poulet. Partout. Sɛelleɣ cwiya dayi zdaxel. Akka. Tura ad ɛelleɣ les épices. Tizit-ayi. Les épices, tawabel. Ad ɛelleɣ épices poulet. Les épices-ayi tettmaga i poulet. Ad ɛelleɣ kullec akkayi. Voilà. Les épices poulet. Cwiya n lcurry. Curry. Isem-is curcuma. Lkurkum. Ifelfel azeggaɣ, du paprika, lɛekri, du thym, zɛitra, ad s-ɛelleɣ cwiya, du sel, lmelḥ, ifelfel aberkan, fulful akḥel, du poivre noir et du gingembre, zenjabil. Ad ɛelleɣ akkayi. Lpoulet yettḥibbi gingembre. Ad nxelṭeɣ ikkel akka très bien. Ad nḥerkeɣ akkayi. Ataya. Tura sɛelleɣ partout i lpoulet-ayini. Sɛelleɣ partout. Partout, partout. Dayi zdaxel. Rrend, deux feuilles de laurier. Akka. Wa s-rnuɣ tiskert-ayi d-iqqimen. Tura ad s-ɛelleɣ wayini. Qqneɣ akka yes s lxiṭ-ayi. Bac ur d-beṭṭunt ara ifassen-is, iḍarren-is. Akka. Voilà. Normalement, akka. Akka. Ataya. Tura nekk ad sewweɣ deg lkukio. Kukio, c'est une cocotte minute électrique. Tzemrem ad tɛellem deg la cocotte normale. Tzemrem daɣen ad tɛellem deg casserole, mais ça va prendre du temps bac ad yeww. Nekki Cookeo azgen ssaɛa, tɛelleɣ azgen ssaɛa. Deg la cocotte daɣen azgen ssaɛa. Mi deg casserole ɛellemt à peu près 1 heure, 1 heure 30 akkenni. Ataya tura ad t-ɛelleɣ daxel n Cookeo, ad s-ɛelleɣ 250 millilitres n waman, 250 millilitres ma de l'eau, 250. Wa ad ɛelleɣ le poulet-inu akka complet zdaxel. Ad t-ɛelleɣ akka-yi. Ad s-rnuɣ deux feuilles n rrend zdaxel, deux feuilles de laurier. Tura ad s-belɛeɣ sous pression. Ta tɛelleɣ sous pression, wi yesɛan Cookeo. Ataya, ɛelleɣ 30 minutes. Voilà, tura ad ǧǧeɣ ad iw 30 minutes deg la cocotte. Voilà, ataya 30 minutes, hatan ça fait 1 minute mi yewwa, mi wwḍent les 30 minutes-nni. Tura ad t-kkseɣ, ad t-kkseɣ ɣer dayini, bac ad t-ɛelleɣ ɣer lfuɣ. Ẓer mi yewwa déjà, ẓer amek i tekkes, ataya. Tura ad t-ɛelleɣ ɣer lfuɣ, juste bac ki ad igriyyi bien. Kkseɣ-as ikkel la sauce-nni, ǧǧiɣ-as-d vraiment azuḥ. Ǧǧiɣ-as-d cwiya la sauce. Tura s-ɛelleɣ cwiya n ddhan akka yini. Rniɣ-as cwiya n lemleḥ, زدت شوية ملح وفلفل كحل، ونزيد ندير شوية زبدة. S-ɛelleɣ cwiya n ddhan akka. Wa t-ɛelleɣ ɣer lfuɣ, ad s-ceɛleɣ au maximum. Ataya amek i d-yewwa. Ataya amek i d-iḥemmer très très bien. Rriḥa-ines Allah ibarek, ma sha Allah. Nekk ur bɣiɣ ara ad s-d-ǧǧeɣ la sauce, donc kkseɣ-as la sauce. Ya le poulet-inu. J'ai accompagné les frites, poulet frites. Donc voilà la recette-inu wass-ayi. Essayez le poulet, franchement, en 1 heure, ssaɛa, dayen ad yajed. Ssaɛa tafemt yewwa, azgen ssaɛa deg la cocotte, azgen ssaɛa deg lfuɣ, ad tceɛlem au maximum. Ibsawen i uktar dqiqa ad igriyyi, ad iffeɣ icbeḥ akka yini. Ataya amek yettqerqic. Ama ma s-d yewwa très très bien, ha. Voilà, c'est quand il est. Donc, je vous dis à très vite, inchallah, avec d'autres recettes. Tḥadarem iman-nwen, essayez la recette-ayi. Franchement, teshel, même mačči le poulet complet. Même win yesɛan les cuisses de poulet, neɣ tiɛla kayini. Yeshel, tzemrem ad t-accompagnem s rroz, s l'haricot vert, akken tebɣim. Donc voilà, à la prochaine, inchallah. Prenez soin de vous. Salam. Maman, tu sais que j'ai mangé quoi ?